we've played some great rugby in the opening games, and we fully deserve to be on top. You know, we've only missed out on an extra 10 points, which is amazing, really, when you think of it. We're on 40 points, but you know, we've concentrated on a performance. And the one game that we lost to Cardiff, you know, it was 15-all with time up, and we were still trying to score from in our 22. So we're really happy with the type of rugby we're playing, and we've seen some great performances. Dim lot o pwysau arno ni ar hyn o bryd, ond mae'n bwysig iawn bod ni gorffen un o'r tîmoedd yn y wyth ucha yn y Gynghrair, bod ni'n gallu cystadlu am y tlysau yn yr ail hanner y tymor. Nhw'r tîm sydd yn dangos y ffordd i dweud y gwir, maen nhw'n chwarae'n dda iawn, maen nhw'n cyson iawn, a dyna pan maen nhw sydd ar y brig, ond pob tîm arall sydd ar ôl, mae'n agos iawn, a os gallu ennill heddi, bydd y tabl yn edrych yn gwbl gwahanol. Mae'n ddynion i'r chwith. I Joseph, i Jenkins, mae'n le i Comidus yn dod ar draws. Yr ail reng yn neud y wych. Mae'n gyfla yn fan hyn. Jenkins unwaith eto i gario y prop pen agorad. Rhyw 7 metr yn bryn ma Aberafon fan hyn. Jeffries yn prop pen hint yma. Rhyw fetr yn agosach. Aberafon yn adeiladu yn bwyllog. Y bel dod yn ôl. Gath i'n tharo ymlaen. Na, ddo, meddwl y dyfarnwr. Davies. I fynd ymlaen. Ochr dwyll Theo James. James yn sgorio! O rywun yn meddwl dyna lle i gael yr ochr tywyll, ond y canolwr cri yn camu allan o'r dacl ac yn sgorio cais cynta'r prynawn. 8 pwynt ydy'r gwahaniaeth. Y tîm cartra yn treulio hynny yw cyflola yn y hanner cyntaf bosib. I daro nôl, Dafydd Lockyer wedi bylchu, Christy Comidus, cyn gapten Pontypridd yn sgorio, ac am amser i sgorio hefyd. Y sgrym dan bwysa, Dafydd Lockyer ar yr ongl perffaith y bylchu. A rhywsyd o'r sgrym, Christy Comidus i codi mewn pryd i sgorio. Am ra gêm gyffroes yn adeiladu fan hyn yn Hel Sardis. Godfrey, dangos i gryfder, cael ei dynnu lawr wrth i grys. Ar ben ei hun, wedi cholli hi, y frwydr ar y lawr, Aberafon ennill hi. Dynion i'r dde, ond wedi cholli ymlaen. Belcher, camgymeriadau diri. Josh Novell yn manteisio. Pontypridd i'r chwith. Sweeney trwy'r cefn. I'r cefnwr, Gary Williams. Ydy, mae o'n i sgorio. Ac edrychwch Harry Sweeney dangos i brofiad. Y pas tu ôl i gefn i Dafydd Lockyer. Ac wedyn allan i Gary Williams i sgorio. Sam Williams yn hawlio. A Pritchard yn ei chodi hi i'r awyr, ond chwarae rhydd med y dyfarnwr. Williams i fewn i'r dyn. Mae le i'r dde Cameron Lewis ar asgell Lens Llondani. Talp o dir wedi ennill y fanna gan Pontypridd. Aberafon dan bwysa. I fewn i'r 2-20. Blacker i chwith, Godfrey, Belcher, Shelad. Y blaenwyr i Gary Williams, y sgoriwr. Godfrey chwarae fel maswr ar hyn o bryd. Aberafon yn apelio am y penderfyniad fynd i ffordd nôl i yn Belcher, y bachwr. Mae'n ddyniad Dylan Lewis. O, cael ei daclo yn galad yn isal. Chwarae'r reol fantais yna le i'r dde. A mae gais Pontypridd wedi sgorio am yr ail dro yn yr ail hanner yma. A Rhys Shelard y blaen esgellwr sydd wedi'w hawlio hi. Dau tîm cryf mas yna, ond siŵr fod y gwahaniaeth mwyaf i ni heddiw oedd y scrum, Dylan Lewis mewn heddiw, a just wneud job yn dda iawn i ni fyna. Ni wedi colli hwnna tymor yma. Wnaethon ni just cyfle i dangos beth gallwn ni wneud pryd mae scrum ni'n digon cadarn.